Bore ras Cwpan Maxis yn Vigo, Sbaen. Mae'r trac wedi'i baratoi, beic Ems yn barod a phawb yn edrych ymlaen at ras gyffrous. Mae o, race run cynta. Ni just sticio iddi, dwi'n meddwl byddai'n iawn. Dwi'n just mynd i relaxio, dim crasio. A just gael decent pace run, dwi'n eisiau mynd flat out yn byd. Just eisiau gael bach o hwyl mewn o. Ond mae problem wedi codi. DMs ddim i'w weld yn unman ar y trac. Mae beicio rhif 100 i lawr yn saff, ond y DMs nath gychwyn o'i flaen o dal heb gyrraedd. Mae'r trac yn amlwg wedi cau sy'n golygu bod rhywbeth difrifol wedi digwydd i Ems. Hmm, tydi hyn ddim yn edrych yn dda o gwbl. I asked Yn Vigo, o'n i, o'n i yn ofn y trac, dwi'n gwybod, dwi roed i fod yn ofn yn practis ar y trac. Ac oedd o'n strain, cos do'n i'm yn hyderus iawn. Oedd yna ddau race yna, ar y race yn cynta, ac un o'r fatha straights cynta, es i off y rock slab ma, a es i just over the bars yn y top, a disgyn tua 20 troedfedd. A nes i wacio mhen-glin i, cos o'n i methu symud mhen-glin i, o'n i'n meddwl bod 'na ryw asgwrn yn sticio allan neu wbath. Ond lwcus do'n na'm byd yn sticio allan a just cut rili drwg oedd o a oedd oedd yn mhen-glin i 'di chwyddo'n ddrwg a oedd llaw i'n cilio hefyd a oedd rhan fwya o'n nghorff i'n cilio fod yn onest. Nath un boi galw fi'n the rubber man cos dwi'n crasio a dwi'n dod allan o yn go lew yn sgeidd. Dwi 'di bod yn lwcus a crash yn digwydd lle lot gwaeth. Bod mewn cadair olwyn am y rest o mlwyddyn neu wbeth. Wel dwi'n nabod bobl sydd 'di neud o a byth reid o eto a ddim methu neud pethe day to day normal chwaith. Dwi yn devastated am, am y ras braidd, cos mae'n golygu dwi'n methu mynd i South Africa i gystadlu yn Cwpan y Byd cyntaf y flwyddyn. Which dyna be o'r holl point i ddod i Portugal ac i Sbaen i gael y ddau point ma i wneud cwpanau'r byd cynta. Gesiwch beth sy'n newydd gyrraedd! I sent you an application form a while back, but I haven't got a clue what the result is. Mae'n llaw i o boen a mae'n rili sore. Dwi'n siŵr rhaid fi weld rhywun amdano peth. Os o'n i'n disgyn eto, falla neith o ddim yn unig ruinio y ras yna, ond falla byddai methu beicio drwy flwyddyn i gyd.